Maduadaras anay kulpuna jaka maaklun ayat mo anakit ke dagiti dakes nga aramid siyak makagapu inlunod ko dakes sa panawen awani dawat kun awanen tiyamu nuan yat makagapu sagot na ka di Diyos isot agpaiso kay Papa ng tibya isut marik na kinapatek ko isut makita no datu matyak masino no wasin nuwa itanam bukun sagot na ka di Diyos nagkikitsan po ama sa tirik na dagiti pasamak dabal ko't iti saen dagiti sarming nga makita agkurang kinatao kemitan kompletun kasagayo sa ganung di karyan pamatik nga ubaw itan ket larukatan itan ket mamati akun sagot na ka di Diyos isut agpaiso kay Papa ng tibya isut marik na kinapatek ko isut makita no datu matyak masino no wasin nuwa itanam bukun sagot na ka di Diyos iti erap ko mo na paparuak iti samiti agad mo makunakun na paraburan niya sagot na ka di Diyos isut